И оз на усь челядькӧд тшӧтш дедӧ, сійӧ пыр на зый да збой, кӧть и дзор нин важӧн. Ассьыс колиттӧ лун-вой внук да внучка гажӧн. Дедӧ кыпыд нюмӧн тыр, кылӧ ӧд, кыдз найӧ сійӧс ыдждӧдлӧны пыр пӧльӧн ыджыд ай. Пӧль кӧ шуас, медым пӧль, том кадӧс ог жалит, абу некодысь тай гӧль, морӧс тыр медали. Тасма зэвтас, видлас тош, гӧгӧр медым лада. Майбыр, сійӧ оз на вош, весиг томъяс радӧ. Збыльысь, дедӧ мунӧ кор матӧ либӧ ылӧ, 10 медальӧн мича гор, сьыланкыв моз кылӧ. Вӧчас воськов — дінь да дінь, вӧчас мӧдысь — бара, генералысь чайтан чин босьтӧм кольӧм арын. Челядь кытшысь дыр оз мын, оз и тэрмась мунны. Кыдзи колис олӧм джын, вермас ӧмӧй вунны. Грездас котыртіс колхоз, ачыс медводз пырис. Тайӧ сылӧн гӧрд обоз, ыбъяс вывті мунӧг моз. Вӧвлӧм боръяс кырыс. Воис тшӧкилӧмлы пом, гӧля овлӧм грездын. Дзикӧдз муніс катыд пом, сылӧн шуштӧм везйысь. Ӧтув кӧрны-кӧдзны му кутісны зіль войтыр. Быттьӧ гора, бузгысь ю чужис уна войтысь. Дедӧ нэмыс вӧлі дась медся водзӧ петны да советскӧй шуда власть аслыс киӧн тэчны. Эз жӧ ёна нюжмась дзер сэк, кор война горын Коми мулысь уна вӧр пятилетка корис. Босьтіс киас пила чер зоттыны веж зарни. Мусӧ дедныс вӧлі, дерт, медводдза ударник. А кор уськӧдчис пеж враг миян шудлун вылӧ, пӧсяс сывъялыштны кад вичмис пиӧс, нылӧс. Уна лун да уна вой чорыд тышын биым. Нуис сьӧлӧм пытшкас дой челядьлысь тшӧтш сійӧ. Выльысь висьтав, ыджыд ай, ичӧт внучка корӧ, кыдзи воис югыд май бара миян дорӧ. Энлы тэрмась, вундас дед, кокля бӧр эн таляв. Эз зэв кокниа ӧд меным 10 медальыд. Врагысь дорйи Ленинград, дорйи тшӧтш и Волга, сэтысь эз уна лёк гад кортланьыс бӧр довгӧ. Сӧмын лолас эз ез бӧр, гусьӧн чышкӧ синва, быттьӧ пӧсь войтыс оз тӧр дедлӧн мелі синмас. Сійӧс, дерт, ог вунӧд нэм. Днепр кузь вуджны кутім, выль медаль сэк сетіс мем генерал Ватутин. Улӧдз нуим дона пи ассьыным бур слава, лёк фашистысь мездім ми Прага и Варшава. Сэк выль орден да медаль содіс морӧс вылын. Жаль, ой, кутшӧм меным жаль сійӧ дона нылӧ, коді пуктіс ассьыс юр тышысь эз пет ловйӧн. Миян дойным дыр эз бурд славалы нэм овны. Воис Гитлерлысь ӧд пом, аслас зывӧк гун, потіс жер паськӧдӧм вом свинечӧн да муӧн. Челядь кывзӧны кузь висьт дедлӧн олӧм вылӧ. Оз мӧ сьӧлӧмӧдзыс письт, кыдзи медбур сьылӧм. Война бӧрын ковмис дыр дзоньтавны быд овмӧс, дерт, и налӧн дедлы пыр сосъяс пужны ковмис. Мир да шудлун дорӧн удж виччысис ми кияс. Нинӧм му вылад оз чуж мӧсьӧдтӧгыд пиян. Уджын, тышын коли нэм, челядьӧн тыр керка, и медальыд дедлӧн эм Ленинлӧн консервас. Кужӧй, шуас челядьты, видзны тайӧ мусӧ, медым некод зарни би миянлысь оз кусыд. Шуда ныв да удал зон вынсӧ оз кӧ жалит, сылы медся ыджыд дон тырмас и медальыд.